الله خالق كل شيء. هذا نص القرآن. خالق خالق هو الذي خلق العادة التي تحصل، وهو الذي خلق ما يخلق هذه العادة. Jadi dari penjelasan beliau sebenarnya sudah bisa kita tarik sebuah jawaban. Intinya gini, Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang menciptakan kebiasaan-kebiasaan atau adat yang sudah berjalan di muka bumi ini, dan perkara yang menyimpang dari kebiasaan itu juga semuanya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. ما هي المعجزة؟ Apa itu mukjizat kata beliau? أمر خارق للعادة Adalah perkara yang tidak biasa, itu يحصل على يد مدعي النبوة تصديقا له تأييدا له. yang terjadi atau muncul pada diri orang yang mengaku dirinya sebagai seorang nabi, itulah mukjizat. من خالق المعجزة؟ Siapa yang menciptakan mukjizat? Allah lah yang menciptakan mukjizat. لذا أنا لا أفهم ما هو سؤاله. Saya sendiri bingung dengan pertanyaan. الله خالق كل شيء، خالق العادة وخالق ما يخلق العادة. Sama kata saya. Apa kafir itu? Maksudnya Hal bisa kafir menjadi kafir itu. ماذا؟ yang hal kafir menyangkut hadal kalam. Itu maksudnya. هذا هو الحق. هذا هو أن الله خالق كل شيء. لما يكون فيه كفر؟ Bahwa yang mengatakan tadi هذا موافق. Atau siapa sama? Kafir ini. Apa kafir itu maksudnya? Bukan. Pernyataan Allah khaliqul adat itu. Wah, itu ada masalah. Kan nggak ada masalah. ربما هذا بالنسبة للقول فقط لا ربما بعض الناس يعتقد أن الله خلق كل شيء. Iya betul, tapi setiap data begitu. ada orang yang mengatakan seperti Tapi yang itu. penting kemauan. Terus dikatakan kafir atau tidak? Kafir apa tidak? هو هذا هو الحق. الله خلق العادة والله خلق ما يخلق هذه العادة. Jadi seperti yang dijelaskan oleh beliau seperti itu. Justru malah beliau itu belum paham secara tentu yang ingin jenengan sampaikan. Tapi itu adalah faedah tambahan bagi kita, bahwasanya kebiasaan yang berlaku di dunia ataupun hal yang melenceng dari kebiasaan semuanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Baik itu baik. Ngaten ya ini sanesipun iki. يعني إلا إن كان يسأل عن شيء لم أفهم ماذا يسأل عنه. Nggih. Mengatakan persoalan sanesipun menawi wonten ingkang badhe tanglet. Monggo. قال وصفاته في الأزل غير محدثة ولا مخلوقة. Sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang ada tanpa permulaan atau azali. Sifat tersebut bukanlah sifat yang baru dan bukan masuk dalam kategori makhluk. فعل الله أزلي Fi'lunya Allah, sifat fi'lunya Allah adalah azali. والمفعول مخلوق. Adapun al-maf'ul, yakni perkara yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah makhluk. وفعل الله تعالى غير مخلوق. Dan sifat fi'lunya Allah Subhanahu wa taala bukanlah makhluk. المفعول أي الحادث. Yang dimaksud dengan al-maf'ul di sini adalah perkara-perkara yang baru, yang artinya dulu tidak ada kemudian ada. Itu adalah al-hadis. المعنى أن المخلوقات حادثة. Artinya makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah perkara yang baru, artinya dari tidak ada menjadi ada. Itu yang dimaksud dengan baru. أما خلق الله أزلي. Adapun sifat khalqunya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang azali, yang ada tanpa permulaan. أي أن صفة التخليق القائمة بذات الله تعالى أزلية. Artinya sifat takhliq yang ada pada zatnya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang azali. فيخلق الله الحادثات في الوقت الذي علم وجودها فيه. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menciptakan perkara-perkara yang baru pada waktu yang sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa perkara tersebut akan diciptakan. فالله موصوف بالخلق قبل أن يخلق. Allah Subhanahu wa taala sudah memiliki sifat al-khalqu sebelum Allah menciptakan.
وبالترزيق قبل أن يرزقه. Dan Allah Subhanahu wa taala sudah memiliki sifat at-tarziq sebelum memberikan rizki. واضح؟ Wah, Yes? الحمد لله. فمن قال إنها أي عن صفات الله مخلوقة أو محدثة أو وقفة، يعني لم يقل بأنها لا موقوفة ولا مخلوقة ولا محدثة ولا أزلية، توقف عن الخوض عن الكلام في هذه المسألة أو شك فيها فهو كافر بالله. Setelah penjelasan tersebut, barang siapa yang mengatakan bahwasanya sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah makhluk atau sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang baru, atau dia diam dalam arti tidak mengatakan sifat Allah makhluk, juga tidak mengatakan sifat Allah baru, au syakka atau dia ragu apakah sifat Allah makhluk atau hadis dan lain sebagainya, maka orang tersebut dikategorikan sebagai orang yang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. والشك هو تزعزع اليقين. Yang dinamakan dengan syak adalah ketidakyakinan. Ya, بل يجب الاعتقاد الجازم من أن صفات الله كلها أزلية أبدية. Sehingga wajib meyakini dengan kesungguhan sepenuh hati dengan mantap bahwasanya semua sifat Allah Subhanahu wa taala itu azaliyah, ada tanpa permulaan. وأن كل ما سوى الله حادث مخلوق. Dan perkara apapun selain Allah Subhanahu wa taala adalah baharu. هذا هو اعتقاد أهل السنة والجماعة. Dan ini adalah ideologi yang diyakini oleh orang-orang ahli sunnah wal jamaah. واضح؟ الحمد لله رب العالمين. Kita foto. Ini waktu itu sih ngersakan monggo nggih. Sama ada orang yang bertanya, aina Allah, di mana Allah, terus itu kira-kira tanggapannya seperti apa? Wahid sa'ala aina Allah, mal jawab. بعد ما وصلنا إلى هذا الموضوع Nanti نصل kita إليه لا يستعجل. akan membahas tema tersebut. أنا ظننت أنه يريد أن يستفسر عما بينا من صفات الله الذاتية والفعلية. Jadi biasanya kalau dalam majelis talaki seperti ini, soal pertanyaan yang dilontarkan itu yang berhubungan dengan yang ada di dalam kitab. Tambahan penjelasan atau mungkin yang tidak paham. Apa? تنتظر حتى نصل أم تريدني أن أجيبك الآن؟ Beliau bertanya, sabar gak menunggu sampai kita sampai pada tema tersebut atau ingin dijawab sekarang? nanti makin mawon sesuai. Apa ini? Sabrun jamil. Lanjut. Fasabrul jamil. Fasabrul jamil. Yaqul fasabrul jamil huwa yasbir ila nasil ila mawdu'. طيب إن شاء الله. قال والقرآن كلام الله تعالى في المصاحف مكتوب. Melanjutkan, Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam masahif ia termaktub. هنا معناه اللفظ المنزل هو المكتوب والمخلوق والمحفوظ. Yang dimaksud di sini adalah lafaz atau firman yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah yang termaktub di dalam masahif mushaf. وهو دال على الكلام الذاتي. وهو دال على الكلام الذاتي. Dan lafaz yang termaktub tercetak di dalam mushaf adalah perkara-perkara atau lafaz yang menunjukkan terhadap kalam zatinya Allah Subhanahu wa ta'ala. دعوني أشرح هذه المسألة ثم نقرأ ماذا قال الإمام أبو حنيفة.
Yani beliau akan menjelaskan masalah ini, kemudian akan melanjutkan perkataan Imam Abu Hanifah. من يزيل المكتوب هنا؟ Siapa yang mau menghapus papan tulis? طيب من قال أيضا Barang siapa atau siapa yang mengucapkan air, kata beliau. هل يكون قد خرج من فمه أير حقيقي فغسل الشخص الذي ينظر إليه؟ Orang yang mengatakan air, apakah sebenarnya muncrat atau muncul dari mulutnya air yang mampu membasahi orang-orang di depannya, atau hanya ucapan saja? فإذا كتب لفظ أير على اللوح ووضع يده عليها هل تبتل؟ Dengan penjelasan lain, jika kita menulis kata air di papan tulis, kemudian kita pegang tulisan tersebut, apakah tangan kita menjadi basah? Ini pendekatan dari beliau untuk memberikan pemahaman yang mudah bagi kita. فإذا قال نعم Kemudian ketika kita mengucapkan api, إن نظر الشخص إلى آخر قال أبي هل يحترق؟ ketika misalkan saya mengatakan api, kemudian ada orang yang memandang saya, apakah orang tersebut akan terbakar? هل يخرج أبي حقيقي نار حقيقية من الفم؟ Apakah muncul api dari mulutnya? أم هذا لفظ دال على النار؟ Ataukah ini hanyalah sebuah lafaz, sebuah ucapan yang menunjukkan terhadap api yang sesungguhnya? إذا لابد من التفريق بين اللفظ الدال وبين الحقيقة. Sehingga perlu untuk membedakan antara perkataan atau lafaz yang menunjukkan dan realita atau hakiki yang asli. فإذا كتب لفظ الجلالة الله Ketika kita menulis lafaz jalalah Allah di papan tulis, وقيل لكم ما هذا؟ kemudian kalian ditanya apa ini, تقولون الله. kita menjawab Allah. هل معنى ذلك أن الله حل في هذا اللوح؟ Apakah maksud dari perkataan itu bahwasanya Allah menempati atau berdiam di papan tulis tersebut? لا، Tentu tidak jawabannya. بل اللفظ المكتوب Akan tetapi lafaz yang tertulis di papan tulis tersebut هو لفظ يدل على الذات المقدس المعبود بحق. adalah lafaz yang menunjukkan terhadap zat yang suci yang disembah secara hak, وليس هو عين الذات المعبود. dan bukan berarti lafaz itu adalah Allah sebenarnya ada di situ, bukan. فإذا قلت لكم ماذا تعبدون؟ Jika Syekh bertanya kepada kalian apa yang kalian sembah, تقولون الله. kalian menjawab Allah. هل تعبدون هذا الصوت الذي خرج منكم؟ Apakah kalian menyembah suara yang keluar dari mulut kalian, suara Allah? بل هذا اللفظ الذي خرج منكم يدل على الذات المقدس المعبود بحق وليس هو عين الذات الذي نعبده. Akan tetapi suara yang keluar dari mulut, suara Allah adalah merupakan lafaz yang menunjukkan terhadap Tuhan Allah Subhanahu wa taala. وضح الفرق بين اللفظ المقروء أو المكتوب وبين الحقيقة. Lihatlah perbedaan yang sangat jelas antara lafaz yang diucapkan dengan perkara yang hakiki, yang asli. فالقرآن له إطلاقات. Beliau kembali ke permasalahan ini, yaitu Al-Quran memiliki dua istilah, dua makna.
يطلق على كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Terkadang yang dimaksud dengan Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang azali, ada tanpa permulaan, tidak disifati dengan suara, huruf ataupun bahasa. ويطلق على اللفظ المكتوب في المصاحف المقروء بالألسنة المحفوظ في الصدور. Dan juga terkadang yang dimaksud dengan Al-Quran, adalah kalimat yang tercetak di dalam mushaf yang biasa kita baca, والذي هو بلغة العرب. yaitu dengan menggunakan bahasa Arab. واضح الفرق بين الاثنين؟ Apakah jelas perbedaan antara keduanya? فالقرآن له إطلاقات. Sehingga kesimpulannya Al-Quran memiliki dua makna. أي لغة من اللغات Bahasa apapun, إذا شخص أراد أن يتلفظ بها لابد من أن يكون له هذه الأدوات. bahasa apapun, jika seseorang ingin melafadzkan bahasa tersebut, فم، لسان، أسنان، tentu membutuhkan حلق، mulut, خيشوم. lisan, kemudian tenggorokan dan lain sebagainya. أيستطيع أحدكم أن يتلفظ بلفظ الباء بي بي ب من غير إطلاق الشفتين؟ Kemudian beliau berkata, apakah salah satu di antara kalian mampu mengucapkan lafaz ba tanpa menggabungkan kedua mulut? يستطيع أحدكم ذلك؟ Sate. لا يستطيع، لأن اللغات والحروف لها مخارج. Karena bahasa dan huruf itu memiliki makhraj, sumber keluarnya dari mana. الذي ليس له أسنان Yang tidak memiliki gigi alias ompong ولم يضع الأسنان باستعارة dan tidak menggunakan gigi palsu, لا يستطيع أن يتلفظ بالسين والصاد والزاي، tidak akan bisa melafalkan sin, shad, zai, لأن مخرجها الأسنان karena tempat keluarnya huruf-huruf tersebut itu bersumber dari gigi وهو ليس عنده. dan dia tidak punya gigi. ومن كان مقطوع طرف لسانه عدة حروف لا تخرج منه. Dan barang siapa yang ujung lidahnya terpotong, tidak akan keluar darinya huruf apapun. فإذا الذي يتكلم بلفظ وحرف ولغة وصوت يكون له هذه الأدوات. Kesimpulannya, siapapun yang berkata dengan suara, bahasa ataupun huruf tentu membutuhkan terhadap organ-organ ini. والله منزه عن ذلك. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala suci dari organ-organ tubuh seperti manusia. ليس له فم ولسان وأسنان وشفتين وحلق وخيشوم وما شابه ذلك. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh disifati dengan gigi, lisan, mulut, tenggorokan dan lain sebagainya. ليس كمثله شيء. Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa kamitslihi syai', tidak serupa dengan makhluk. فكلام الله ليس لغة، ليس صوتا، ليس حرفا. Kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berupa suara, tidak berupa huruf, tidak berupa bahasa. القرآن كلام الله Al-Quran adalah kalamnya Allah, وهو ليس لغة ولا صوتا ولا حرفا. dan Al-Quran itu tanpa bahasa, tanpa suara, dan tanpa huruf. طيب. أيضا يطلق القرآن على اللفظ المنزل على سيدنا محمد الذي هو بلغة العرب، باللغة العربية، وهو صوت وحرف ولغة. Akan tetapi makna kedua ini, Al-Quran juga terkadang dimaksud dengan lafaz yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad yang berupa huruf, suara, dan bahasa Arab. لأن القرآن له إطلاق. Sehingga Al-Quran memiliki dua makna. يطلق على كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Terkadang dimaksudkan darinya sifat Allah kalam yang azali, yang tidak berupa bahasa, suara, ataupun huruf. ويطلق على اللفظ المنزل على سيدنا محمد الذي هو بلغة العرب. Dan juga terkadang dimaksudkan darinya suatu lafaz yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW
yang berupa huruf, suara, dan bahasa Arab. واضح؟ Sampai di sini bisa dipahami. الحمد لله. طيب، قال والقرآن كلام الله تعالى في المصاحف مكتوب. Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam mushaf yang termaktub. يتكلم عن اللفظ المنزل. Dan pembahasan di sini adalah pembahasan tentang Al-Quran yang memiliki makna lafaz munazzal, الذي هو بلغة العرب yaitu yang menggunakan bahasa Arab. وفي القلوب محفوظ Dan Al-Quran di dalam hati ia dihafalkan, وعلى الألسن مقروء dan menggunakan lisan ia dilantunkan, وعلى النبي عليه الصلاة والسلام منزل dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia diturunkan. ولفظنا بالقرآن مخلوق Kemudian ucapan kita terhadap Al-Quran adalah makhluk. وكتابتنا له مخلوقة Juga tulisan kita tentang Al-Quran adalah makhluk. وقراءتنا له مخلوقة. Bacaan kita pada Al-Quran juga makhluk. كل ما ذكرنا هو عن اللفظ المنزل. Nah, beliau menjelaskan yang telah disebutkan semuanya ini adalah yang dimaksud dengan al-lafzul munazzal. والقرآن غير مخلوق. Dan Al-Quran itu bukanlah makhluk. المراد بها هنا هذا كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Dan yang dimaksud dengan wal Qur'anu ghairu makhluk, Al-Quran di sini yang dimaksudkan adalah kalam zatinya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak berupa huruf, suara maupun bahasa. ما قبل هذه العبارة كان يتكلم عن اللفظ المنزل، القرآن على معنى اللفظ المنزل. Sebelum ibarat wal Qur'anu ghairu makhluk, pembahasannya adalah tentang Al-Quran yang memiliki makna lafaz yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. أما هذا القرآن غير مخلوق أي كلام الله الذاتي الأزلي الأبدي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة هو غير مخلوق. Adapun redaksi wal Qur'anu ghairu makhluk yang dikehendaki di sini adalah kalam zatinya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada tanpa permulaan, ada tanpa akhiran, tidak menggunakan huruf, suara maupun bahasa. واضح؟ Jelas? الحمد لله. قال وما ذكره الله في القرآن حكاية عن موسى صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء. Perkara-perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran berupa cerita mengenai Nabi Musa dan lainnya, para nabi lainnya, وعن فرعون وإبليس dan juga cerita tentang Fir'aun dan Iblis, فإن ذلك كله كلام الله تعالى. sungguh kesemuanya itu adalah kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللفظ المنزل يطلق عليه كلام الله. Seperti yang telah beliau sebutkan bahwasanya al-lafzul munazzal juga diistilahkan dengan kalamullah. Lafaz yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad juga diistilahkan dengan kalamullah. لأنه ليس من تأليف مخلوق. Karena lafaz munazzal itu bukanlah karangan manusia. وهو دال على كلام الله الذاتي الأزلي الذي لا يشبه كلام المخلوقين. Akan tetapi dia adalah perkara yang menunjukkan terhadap kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang zati azali. لذلك قال الإمام أبو حنيفة Oleh karena itulah Imam Abu Hanifah berkata, فإن ذلك كله كلام الله تعالى إخبارا عنه. mengatakan fa inna dzalika kullahu kalamullah ta'ala, bahwasanya sesungguhnya cerita-cerita yang telah disebutkan adalah kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menceritakan tentang kisah-kisah mereka. وكلام الله تعالى غير مخلوق. Dan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bukanlah makhluk, أي كلام الذاتي الأزلي. artinya kalam yang zati, yang azali. وكلام موسى وغيره من المخلوقين مخلوق.
Syekh ini misal kalau yang terjemah di Indonesia wala ana uqi ala hadhihi al-kalam. أنت ترجم بحيث يفهمون. Kalam Musa, kalam di sini adalah perkataan ya, jadi bisa dipahami. Perkataan Musa dan makhluk-makhluk lainnya manusia adalah makhluk. والقرآن كلام الله تعالى. Dan Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. الآن يتكلم عن كلام الأزلي الأبدي Pembahasan ليس عن اللفظ المنزل. Pembahasan saat ini Al-Quran kalamullah adalah pembahasan mengenai kalam yang memiliki makna sifat azaliyah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan lafaz yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Jadi mohon dibedakan. فهو قديم. Kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala qadim, ada tanpa permulaan. هذا معنى القرآن هنا كلام الله الذاتي وليس اللفظ المنزل. Nah, ini adalah makna daripada yang tersebut di atas. لا كلامهم. Bukan kalamnya makhluk, artinya kalam atau perkataan makhluk bukanlah disifati dengan sifat qadim. يعني أن الكتب السماوية المنزلة على الأنبياء هي ألفاظ دالة على كلام الله الذاتي. Artinya kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para nabi adalah sebuah ungkapan yang menunjukkan kepada kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dzati. وهي ليست من تصنيف ملك ولا بشر ولا نبي. Dan kitab-kitab tersebut yang diturunkan kepada para nabi bukanlah karangan manusia dan juga bukan karangan para nabi. واضح؟ Apakah keterangannya jelas? الحمد لله. وسمع موسى كلام الله تعالى أي ذاته الأزلي. Beliau melanjutkan bahwasanya Nabi Musa pernah mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الله تعالى وكلم الله موسى تكليما. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, wa kallamallahu Musa taklima. المعنى Artinya أن الله رفع الحجاب المعنوي عن سمع موسى فسمع موسى كلام الله الذاتي الأزلي الذي لا يشبه كلام المخلوقين. apa makna dari lafaz atau firman Allah wa kallamallahu Musa taklima? Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat atau menghilangkan penghalang yang menghalangi telinga Nabi Musa untuk mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghalang tersebut dihilangkan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga mampu mendengarkan kalamnya Allah secara langsung. كلام الله أزلي أبدي. Kalamnya Allah seperti yang beliau jelaskan azali abadi. سماع موسى حادث. Sifat samanya, mendengarnya Nabi Musa kepada kalamnya Allah adalah sifat yang baharu. أما مسموع موسى الذي هو كلام الله أزلي أبدي. Akan tetapi perkara yang didengar oleh Nabi Musa yaitu kalam Allah adalah kalam yang azali. لذا قال أبو حنيفة وقد كان الله تعالى متكلما. Oleh karena itulah Al-Imam Abu Hanifah mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sifat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang mutakallim. ولم يكن كلم موسى. Dan tidak يعني الله تعالى موصوف بصفة الكلام. Allah Subhanahu wa Ta'ala disifati dengan sifat kalam, وهو متكلم dan dia adalah zat yang mutakallim. قبل أن يسمع موسى كلام الله. Sebelum Nabi Musa mendengarkan kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah disifati dengan sifat kalam atau mutakallim. فالله متصف بصفة الكلام الذاتي أزلا أبدا. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang disifati dengan sifat kalam
azali, azali dan abadi. قبل أن يحصل لموسى سماع كلام الله الذاتي. Sebelum Nabi Musa mampu mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala, Allah sudah disifati dengan sifat al-kalam. فالله متكلم ولم يكن موسى. Nah, Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang mutakallim sebelum Nabi Musa mendengarkan kalam Allah Subhanahu wa فالله taala. متكلم ولم يكن موسى قد سمع كلام الله. Artinya Allah Subhanahu wa taala sudah bersifat kalam, sudah bersifat mutakalim jauh sebelum Nabi Musa mendengarkan kalamnya Allah. ثم سمع موسى كلام الله في الوقت الذي شاء الله له أن يسمعه. Kemudian Nabi Musa mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala pada waktu yang telah dikehendaki oleh Allah. فكلام الله أزلي أبدي. Sehingga kesimpulannya kalamnya Allah Subhanahu wa taala itu azali, ada tanpa permulaan, dan abadi, ada tanpa akhirat. أما سماع موسى لكلام الله حادث. Adapun mendengarnya Nabi Musa terhadap kalamnya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang baru. ومسموع موسى الذي هو كلام الله الذاتي الأزلي أزلي. Adapun perkara yang didengarkan oleh Nabi Musa, yaitu kalam Allah, adalah sesuatu yang azali abadi. إذا قال الإمام أبو حنيفة وقد كان الله تعالى متكلما ولم يكن كلم موسى. Oleh karena itulah Imam Abu Hanifah mengatakan wa qad kana Allah taala mutakalliman wa lam yakun kallama Musa. واضح. Apakah penjelasan ثم ذكر ما هو مثل ذلك. Kemudian Imam Abu Hanifah akan menjelaskan masalah yang hampir serupa. وقد كان الله تعالى خالقا في الأزل ولم يخلق الخلق. Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha mencipta sebelum menciptakan makhluk. يعني الله تعالى موصوف بكونه الخالق قبل أن يخلق. Artinya Allah Subhanahu wa taala sudah bersifat al-khaliq, al-khalq jauh sebelum Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk, sudah bersifat al-khalq. Jelas? Apakah jelas? ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Laisa kamitslihi syai', yang artinya Allah Subhanahu wa taala tidak serupa dengan sesuatu apapun dari makhluknya, dan makhluknya juga tidak menyerupai Allah Subhanahu wa taala, dan dia adalah zat yang sami' dan al-basir, maha mendengar, maha melihat. فلما كلم الله موسى Dan ketika Allah Subhanahu wa taala كلمه بكلامه الذي هو له صفة في الأزل. itu Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan kalamnya kepada Musa. Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan sifat kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang tidak lain tidak bukan, dia adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang ada pada azali. وصفاته تعالى كلها بخلاف صفات المخلوقين. Dan sifatnya Allah Subhanahu wa taala seluruhnya berbeda dengan sifatnya para makhluk. صفات الله لا تشبه صفات المخلوق. Sifatnya Allah tidak serupa dengan sifatnya makhluk. الله تعالى يعلم لا كعلمنا. Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui, tidak seperti pengetahuan kita atau ilmu kita. علم الله أزلي أبدي. Ilmunya Allah Subhanahu wa taala itu bersifat azali, abadi, ada tanpa permulaan dan tanpa akhirat. أما علمنا حادث. Adapun ilmu atau pengetahuan kita itu adalah perkara yang baru. نحن نتعلم بطريق معلم أستاذ. Kita belajar dengan perantara guru. نتعلم بطريق التجربة. Kita belajar dengan percobaan. نتعلم بعد أن كنا غير عالمين. Kita menjadi orang yang mengetahui setelah sebelumnya kita adalah orang yang tidak mengetahui apa-apa. أما علم الله أزلي أبدي.
Adapun ilmunya Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu yang azali yang abadi. فعلم الله لا يشبه علم المخلوقات. Sehingga ilmunya Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai ilmunya makhluk. إذا صفات الله كلها بخلاف صفات المخلوقين. Sehingga seluruh sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala berbeda dengan sifatnya makhluk. يعلم لا كعلمنا، Maha mengetahui tidak seperti pengetahuan kita. يقدر لا كقدرتنا، Maha kuasa tidak seperti kita. يرى لا كرؤيتنا، Allah Subhanahu wa taala Maha melihat tidak seperti penglihatan kita. يتكلم لا ككلامنا، Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat kalam tidak seperti kalam kita. يعني ليس لغة، ليس صوتا، ليس حرفا. Artinya tidak berupa huruf, tidak berupa bahasa, dan tidak berupa suara. Itulah kalamnya Allah. ويسمع لا كسمعنا، Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar tidak seperti pendengaran kita. يبصر لا كبصرنا، Maha melihat tidak seperti kita melihat. وهكذا Dan بسائر الصفات. sebagaimana sifat-sifat yang lain seperti itu. نحن نتكلم بالآلات والحروف، Melanjutkan perkataan Imam Abu Hanifah, nahnu natakallamu bil alati wal huruf, yang artinya kita berbicara dengan menggunakan perantara organ tubuh, alat dan juga huruf, يعني لسان وأسنان وشفتين وما شابه. yaitu lidah, mulut, gigi dan lain sebagainya. والله يتكلم بلا حروف ولا آلة. Sementara Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat kalam yang bukan huruf dan tidak membutuhkan terhadap organ atau alat. كما أننا نسمع بأذن، Sebagaimana Syekh mengatakan, saya mendengarkan dengan daun telinga. أما الله تعالى فليس له هذه الأداة. Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki Karena daun telinga seperti manusia, karena Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai'. الله يسمع بسمعه الأزلي الذي ليس كسمع المخلوقات. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar dengan sifat sama yang azali, tidak seperti pendengarannya makhluk. بلا أذن ولا صماخ ولا عظم ولا قرن. Tanpa menggunakan daun telinga, tanpa menggunakan gendang telinga dan organ-organ tubuh lainnya. فالله يتكلم بلا حروف ولا آلة. Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat kalam tanpa huruf dan tanpa alat. والحروف مخلوقة، Dan huruf itu adalah makhluk atau perkara yang diciptakan. وكلام الله تعالى غير مخلوق. Dan kalamnya Allah Subhanahu wa taala adalah kalam yang tidak makhluk. واضح؟ Apakah penjelasan beliau bisa dipahami? Alhamdulillah. Itu dia bisa. Ada lahap. نعم لاحظ. وهو شيء لا كالأشياء، أي أن الله شيء لا كالأشياء. Allah Subhanahu wa taala adalah sesuatu yang tidak seperti makhluk atau sesuatu lainnya. الشيء عند أهل السنة معناه الموجود. Artinya beliau memaparkan yang dimaksud dengan syai' di sini adalah perkara yang wujud, sehingga makna daripada perkataan Imam Abu Hanifah di sini adalah Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang wujud, tidak seperti perkara-perkara wujud lainnya. لذا يجوز أن يقال الله شيء أي موجود. Oleh karena itulah, karena yang dimaksud dengan syai' itu adalah al-mawjud, boleh kita mengatakan Allah Ta'ala syai'un la kal asya'. وليس معنى الشيء عبارة عن مخلوق. Yang dimaksud dengan syai' di sini bukan berarti makhluk, ungkapan yang diarahkan kepada makna makhluk, bukan. كما يتوهم كثير من الجهال. Seperti yang difahami oleh sebagian orang-orang yang bodoh yang memahami bahwasanya syai' adalah diarahkan kepada makna makhluk. ودليل جواز قول شيء عن الله. Dan dalil diperbolehkan mengucapkan syai' tentang atau atas zatnya Allah Subhanahu wa taala, قول الله تعالى قل
أي شيء أكبر شهادة قل الله. Yaitu firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, artinya ucapkanlah ucapkanlah wahai Muhammad, قل أي شيء أكبر شهادة قل الله. Ini موجود. yang artinya katakanlah wahai Muhammad, perkara wujud apa yang lebih besar, yang lebih agung. فالله شيء لا كالأشياء موجود لا كالموجودات. Dan Allah Subhanahu wa taala adalah perkara yang wujud, tidak seperti perkara wujud lainnya. لذا قال الإمام أبو حنيفة وهو شيء لا كالأشياء. Berdasarkan dalil tersebut, Imam Abu Hanifah mengatakan wa huwa syai'un la kal asya'. وأكمل الإمام أبو حنيفة وبين معنى ذلك فقال ومعنى الشيء إثباته بلا جسم ولا جوهر ولا عرض. Kemudian Imam Abu Hanifah melanjutkan keterangan daripada makna syai' dengan perkataannya wa ma'na syai'i ila akhirih, yang artinya yang dimaksud dengan syai' di sini adalah menetapkan keberadaan Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang tidak berupa jisim, tidak berupa benda. ما هو الجسم؟ Apa yang dimaksud dengan kata-kata al-jism di sini? ما له قيام بذاته وقد تركب من جوهرين فأكثر. Yaitu suatu perkara yang tersusun dari dua jauhar atau benda atau lebih. يعني ما هو مركب من جوهرين له قيام بذاته ويقبل الانقسام. Ini berbentuk benda dan bisa dibagi. وأما الجوهر Adapun jauhar, ما له قيام بذاته ولا يقبل الانقسام. yaitu suatu benda yang sangat kecil yang sudah tidak bisa dibagi-bagi lagi, itu adalah jauhar. Saking kecilnya dia sudah tidak bisa dibagi lagi. وأما العرض Adapun arad, ليس له قيام بذاته. dia tidak punya bukan berupa benda, قيام بغيره. akan tetapi dia disandarkan kepada benda yang lain, وهو صفة الجسم. yaitu sifatnya benda. أنا جسم. Beliau ingin lebih mendekatkan makna. Syekh Fadi adalah jisim, benda, jisim. مركب من جواهر. Dan jisimnya beliau itu tersusun dari ribuan atau bahkan jutaan jauhar. ذي قيام بذاته. Syekh Fadi jadi memiliki istilahnya jumlahir kalau dalam bahasa Jawa itu berdiri sendiri. وأقوى للتجزؤ. Kemudian jisimnya juga bisa dibagi-bagi. أما البياض أو الحمار الذي فيه Nah, adapun putih, sifat putih yang ada di dalam tubuhnya beliau هو عرض. itu adalah arad. لو ألوانكم هذه التي تشبه Sawo matang. لا وايت كوفي Sawo matang. هذه عرض. Kata beliau, warna kulit kalian yang menyerupai kopi putih katanya. الحركات والسكنات أعراض. Itu adalah arad, artinya tidak bisa berdiri sendiri. Begitu juga gerakan sifat diam itu adalah arad yang tidak bisa berdiri sendiri. الطول والعرض والعمق عرض. Panjang, pendek, dalam, dangkal itu adalah arad. الطعوم الروائح أعراض. Kemudian bau, rasa, semuanya itu adalah arad. صفات الإنسان نحو 40 صفة. Beliau menjelaskan sifat-sifat yang ada pada diri manusia kurang lebih ada 40. وكلها مخلوقة الله خلقها فيه. Dan kesemua sifat itu adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. فالله ليس جسما Allah Subhanahu wa taala bukan jisim, ولا عرضا bukan arad,
ولا جوهر dan Allah Subhanahu wa taala bukan jauhar. ولا إلى هنا واضح. Sampai sini apakah bisa difahami? ولا حد له جل وعلا. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki batas baginya. أي أن الله ليس له كمية بالمرة. Artinya apa? Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki ukuran, tidak boleh disifati dengan sifat ukuran sama sekali. حجمي أكبر من حجم الإسلام المطلق. Jadi fisik beliau lebih besar daripada saya. كميتي أكبر من كميته. Ukuran beliau tentu lebih besar daripada ukuran saya. الله لا كمية له بالمرة. Allah Subhanahu wa taala tidak boleh disifati dengan sifat ukuran besar, kecil dan lain sebagainya. لا صغيرة ولا وسط ولا كبيرة. Tidak kecil, tidak tengah-tengah, sedang juga tidak besar. ومن اعتقد أنه جل وعلا متسع وممتد إلى غير نهاية فهو كافر بالله. Barang siapa yang meyakini bahwasanya Allah adalah zat yang panjang luas, غير عارف بربه. tanpa memiliki batas, maka sesungguhnya orang itu telah kufur terhadap Allah Subhanahu wa taala. الذي يقول بأن الله جسم كبير أو جسم صغير غير عارف بربه. Yang mengatakan Allah adalah suatu benda, jisim, besar atau kecil, hakikatnya orang itu tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. ومن قال بأن الله جسم بين الكبير والصغير أيضا غير عارف بربه. Juga orang yang mengatakan bahwasanya Allah adalah jisim yang sedang, tidak besar, tidak kecil, sebenarnya hakikatnya orang itu tidak mengenal Allah. وهذا كفر وضلال. Dan ini adalah bentuk daripada kekufuran dan kesesatan. لأن من لم يعرف الله لا يكون مؤمنا عند الله. Karena orang yang tidak mengenal, tidak mengetahui Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya orang itu tidak menyembah Allah. لأنه لا تصح العبادة إلا بعد معرفة المعبود كما قال الإمام الغزالي. Karena al-ibadah, penyembahan kita tidak dianggap sah kecuali setelah mengenal perkara yang kita sembah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. إذا الله تعالى لا حد له. Sehingga Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat, ولا ضد له. tidak memiliki serupa. ما معنى لا ضد لله؟ Apa yang dimaksud dengan la diddalah? أي لا مكره ولا مغالب ولا نظير له. Artinya tidak ada seorang pun yang mengalahkan Allah Subhanahu wa taala, dan juga tidak ada perkara apapun yang membandingi, menyerupai Allah Subhanahu wa taala. بعض من ينتسب لأهل السنة يقول الله موصوف بصفات 20 ولا يوصف بضدها. Sebagian orang yang mengaku dirinya adalah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah mensifati Allah Subhanahu wa taala dengan 20 sifat dan tidak mensifatinya dengan kebalikan dari sifat 20 tersebut. نحن لا نستعمل هذا اللفظ. Kita tidak menggunakan redaksi atau ibarat tersebut. وإن استعمله بعض أهل السنة. Meskipun digunakan oleh sebagian ulama-ulama ahli sunnah. نحن نقول ولا الله موصوف بهذه الصفات ولا يوصف بمقابلها. لا يوجد فرق. يعني ما يقابلها أي ما يخالفها. Jadi kalau di dalam redaksi bahasa Arab, antara al-muqabil dengan al-did itu sangat jauh berbeda, tetapi kalau diistilahkan dengan bahasa Indonesia sangat tipis sekali, jadi perlu lebih jeli. Jadi kalau al-muqabil seperti yang dijelaskan dalam sifat azab adalah perkara-perkara yang tidak sesuai atau mukhalif terhadap sifat tersebut. Kalau bahasa redaksi al-did adalah kebalikan atau perlawanan dari
sifat-sifat az-zatiyah. أبو حنيفة صرح في كتابه هذا بأنه لا ضد ولا ند له جل وعلا. Dan Al-Imam Abu Hanifah terang-terangan dalam kitab ini mengatakan wala didda ولا ند له، wala nidda, أي لا شبيه ولا مساو ولا مثيل له. yang artinya la nidda lahu, Allah Subhanahu wa taala tidak ada serupa baginya, tidak ada perumpamaan dan juga tidak ada perkara lain yang membandinginya. ولا مثل له، Maknanya sama. أي لا شبيه ولا مساو له. Nah, maknanya sama dengan yang saya sampaikan tadi, tidak ada keserupaan bagi Allah Subhanahu wa taala. واضح. وله يد ووجه ونفس كما ذكره الله تعالى في القرآن. Dan Allah Subhanahu wa taala memiliki yad. Di sini saya tidak berani menerjemahkan yad sebagai tangan. Jadi saya apa adanya yang ada di dalam Al-Qur'an saya ucapkan sebagai yad. Nanti akan insyaallah ada penjelasan dari beliau. اليد والوجه والنفس لا على معنى الجارح. Allah Subhanahu wa taala memiliki yad, memiliki wajh, memiliki nafas sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. إنما هي صفات قائمة بذات الله. Yang dimaksud dengan yad, wajh ataupun nafas bukan sebagaimana makna yang terlintas bagi kita, makna makhluk, تليق بالله. tetapi semua itu adalah makna atau sifat yang pantas layak bagi Allah Subhanahu wa taala, من غير تشبيه بالله بخلقه. tanpa ada unsur penyerupaan kepada makhluknya, كما ذكره الله تعالى في القرآن. sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. أي أن هذه الصفات ورد ذكرها في القرآن. Artinya apa? Ketiga sifat ini semuanya tersebut di dalam Al-Qur'an. يد الله فوق أيديهم Yadullahi fawqa aydihim. مثلا. فقد ورد إطلاق هذه الصفات في حق الله على معنى يليق بالله عز وجل. Telah tersebut sifat ini, sifat yad di dalam Al-Qur'an dengan makna yang pantas, yang layak, yang sesuai bagi zatnya Allah Subhanahu wa taala. لذا قال الإمام أبو حنيفة Oleh karena itulah Imam Abu Hanifah mengatakan كما ذكره الله تعالى في القرآن perkara-perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an من ذكر الوجه واليد والنفس فهو له صفة. perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an meliputi penyebutan al-wajh, penyebutan al-yad, penyebutan an-nafs. Kesemua itu adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang tidak serupa dengan sifatnya makhluk. Bila kaif, tanpa keserupaan, tidak seperti sifatnya makhluk. yani bila tashbih billahi bi khalqihi. Dengan tanpa menyerupakan sifat-sifatnya Allah dengan sifatnya makhluk. Al-kaifiyatu kal-qurbi wal-bu'di. Al-kaifiyah di dalam bahasa Arab itu seperti jauh, dekat, wal-ittisal wal-infisal, bersambung, terputus, al-alwan wat-tu'um wal-rawa'ih, warna, rasa, aroma, semua itu adalah al-harakat was-sakanat, gerakan dan sifat diam. Yani hadhihi allati hiya kayfiyatul makhluq. Ini adalah kaifiyatul makhluk atau sifat-sifatnya makhluk. Allati hiya 40 kayfiyah. Yang berjumlah kurang lebih 40 sifat. Allahu la kaifa lahu. Allah Subhanahu wa taala la kaifa lahu artinya tidak disifati dengan sifatnya makhluk. Tabihu huna ila hadhihi al-mas'alah. Perhatikan terhadap masalah ini karena ini sangat penting sekali. ولا يقال إن يده قدرته أو نعمته لأن فيه إبطال الصفة وهو قول أهل القدر والاعتزال ولكن يده صفته بلا كيف. Kemudian Al-Imam Abu Hanifah menambahkan penjelasan tidak boleh mengucapkan bahwasanya yad
yadnya Allah adalah kudratnya atau nikmatnya Allah. Sekali lagi, tidak boleh mengucapkan kata beliau yadnya Allah adalah kudrah atau nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dengan memaknai yad dengan sifat al-qudrah telah menyingkirkan atau membatalkan sifat yang termaktub di dalam Al-Qur'an, dan pendapat itu adalah pendapatnya orang-orang Qadariyah Mu'tazilah. Wa muradul Imam Abu Hanifah, maksud daripada Imam Abu Hanifah di sini, annahu la yutlaqu al-qawlu bi anna al-yada hiya al-qudrah da'iman fi kulli al-mawadhi'. Artinya tidak boleh mengarahkan, tidak boleh selalu mengarahkan sifat al-yad kepada sifat al-qudrah, tidak boleh. Wala anna al-qudrah hiya an-ni'mata mutlaqan fi kulli mawdhi'in wa hal. Dan juga tidak boleh selalu mengarahkan makna al-qudrah kepada makna an-ni'mah secara mutlak di semua kondisi. Lianna al-yada ta'ti bi'iddati ma'ani. Kenapa? Karena kata-kata al-yad itu memiliki makna yang sangat banyak. فلا يقال إن اليد ليس لها إلا معنى القدرة في جميع الآيات والأحاديث. Oleh karena itu tidak boleh mengatakan bahwa sifat al-yad tidak memiliki makna selain al-qudrah di semua ayat yang tersebut di dalam Al-Quran dan juga Al-Hadis. لئلا يؤدي هذا القول إلى إنكار الصفة كما فعلت المعتزلة قبحهم الله. Supaya perkara tersebut, pendapat tersebut tidak menghantarkan kita kepada sebuah pengingkaran terhadap sifatnya Allah Subhanahu wa taala seperti yang dilakukan oleh orang-orang Mu'tazilah. فإنهم أنكروا الصفات كما بينا لكم. Karena mereka mengingkari sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala seperti yang beliau jelaskan. وليس مراد الإمام أبي حنيفة إنكار التأويل. Dan perkataan Imam Abu Hanifah wala yuqalu inna yadahu qudrah bukan berarti Imam Abu Hanifah adalah sosok yang tidak setuju atau mengingkari terhadap proses takwil, bukan. فالإمام أبو حنيفة رضي الله عنه على اعتقاد أهل السنة والجماعة أنه يثبت التأويل. Karena Imam Abu Hanifah mengikuti jalurnya ideologi ulama ahlu sunnah wal jamaah yang meyakini atau menyetujui terhadap adanya takwil. هو يثبت التأويل وينفي عن الله وعن صفاته الكيفية. Imam Abu Hanifah menyetujui terhadap proses takwil dan menafikan dari Allah Subhanahu wa taala sifat-sifat makhluk. بدليل ما مر من أقواله عند تكلمه عن إضافة الوجه والنفس واليد. Hal itu bisa diambil dari perkataan Imam Abu Hanifah tentang al-wajh, an-nafs, al-yad, ar-ridha dan al-ghadab. الرضا والغضب بعد ما ذكرناها لكنها ستمر معنا الآن بعد هذا الكلام مباشرة. Masalah ar-ridha dan al-ghadab belum dibahas oleh beliau dan insyaallah akan kita bahas. من ذكر الوجه واليد والنفس فهو له صفة بلا كيف. يعني الإمام أبو حنيفة ذكر عن الوجه واليد والنفس بأنها صفة لله عز وجل بلا كيف. Kata beliau, Imam Abu Hanifah berpendapat bahwasanya al-yad, al-wajh dan an-nafs adalah sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang tidak serupa dengan sifatnya makhluk. وفي أكثر من موضع نفى عن الله تعالى المشابهة والمماثلة لشيء من خلقه. Dan di lebih dari satu tempat Imam Abu Hanifah telah menafikan, menolak terhadap keserupaan Allah Subhanahu wa taala terhadap makhluknya ataupun sebaliknya. فأبو حنيفة لا ينكر التأويل بل يثبته. Sehingga Imam Abu Hanifah bukanlah sosok orang yang mengingkari proses takwil, akan tetapi orang yang menerimanya.
وقال أبو حنيفة رضي الله عنه في الفقه الأبسط يد الله فوق أيديهم وليست كأيدي خلقه. Imam Abu Hanifah dalam kitabnya yang berjudul Al-Fiqhul Absat mengatakan yadullahi fawqa aydihim, kata beliau tidak seperti tangan-tangannya makhluk. ليس بجارحة وهو خالق الأيدي. Yadnya Allah bukanlah yad yang berupa anggota tubuh. وجهه ليس كوجوه خلقه. Dan Allah adalah zat yang menciptakan tangan-tangan. Dan al-wajh yang termaktub di dalam Al-Quran tidak seperti wajah-wajah makhluknya. وهو خالق كل الوجوه. Dan Allah adalah zat yang menciptakan semua wajah. وهو أي الله حافظ العرش وغير العرش. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang menjaga, yang menguasai arsy dan selainnya, من غير احتياج. tanpa membutuhkan terhadap arsy tersebut. فلو كان الله محتاجا Dan jika saja Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang membutuhkan terhadap arsy, لما قدر على إيجاد العالم وتدبيره كالمخلوقين. tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mampu untuk mewujudkan alam seisinya. وهذا فيه دليل على بطلان قول المعتزلة. Dan ini mengandung dalil yang menangkis atau membantah terhadap perkataan orang-orang Mu'tazilah. ودليل على أن أبا حنيفة أول اليد والوجه في حق الله تعالى على غير معنى الجارحة. Dan mengandung dalil bahwasanya Al-Imam Abu Hanifah telah mentakwil atau mengarahkan lafaz al-yad, al-wajh kepada selain makna anggota badan atau anggota tubuh. وذلك لدليل قوله تعالى ليس كمثله شيء. Hal ini dilandaskan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa kamitslihi syai'. هذا بيان وشرح لتفسير هذه العبارة. Yang disampaikan oleh beliau adalah penjelasan, pemaparan terhadap redaksi yang ada di dalam matan. وبعض شراح كتاب الفقه الأكبر Dan sebagian ulama-ulama yang mensyarahi kitab Al-Fiqhul Akbar بين شرحا آخر لهذه العبارة. menjelaskan penjelasan lain terhadap redaksi ini. قال مراد الإمام أبي حنيفة بقوله Mereka mengatakan yang dimaksud oleh Al-Imam Abu Hanifah dengan perkataannya wala yuqalu inna yadahu qudratuhu. أيوة، يعني بين أنه لا يقال بأن يده قدرته عن قوله تعالى ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. Yaitu menceritakan tentang firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. فلا يقال اليد هنا القدرة. Dalam ayat ini kita tidak boleh mengatakan bahwasanya al-yad di situ adalah al-qudrah. لأن كل المخلوقات وجدت بقدرة الله. Kenapa? Karena semua makhluk yang ada itu diciptakan dengan sifat qudrahnya Allah. ولو فسرت على هذا المعنى Dan jika saja Ayat tersebut ditafsiri dengan makna tersebut, فلا يصير لخلق آدم عليه السلام مزية على غيره. tentu dalam proses penciptaan Nabi Adam alaihissalam di dalamnya tidak terdapat keistimewaan dibanding yang lainnya. ويجوز أن يقال في اليد هنا بمعنى العناية. Dan juga boleh dimaknai al-yad dalam ayat ini adalah sebagaimana al-inayah, pertolongan atau perhatian khusus. لذلك قال ولكن يده صفته بلا كيف. Karena alasan-alasan inilah Al-Imam Abu Hanifah mengatakan yadnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak seperti yadnya makhluk. وغضبه ورضاه صفتان من صفاته بلا كيف. وغضبه ورضاه صفتان
من صفاته جل وعلا بلا كيف. Kemudian sifat ghadabnya Allah Subhanahu wa taala dan sifat ridhonya Allah Subhanahu wa taala adalah termasuk sifat-sifat yang azali. غضب الله ليس انفعالا نفسيا ورضاه ليس انفعالا نفسيا كما يحصل في البشر. Jadi al-ghadab atau marah, ghadabnya Allah Subhanahu wa taala tidak seperti marahnya manusia atau makhluk, di mana muncul ekspresi ataupun emosi-emosi tertentu, berubah wajahnya dan lain sebagainya. في المخلوق الغضب عندما انفعال نفسي، الدم يتدفق بقوة ويكون حاميا يصير الشخص. Jadi marah yang terjadi pada diri makhluk biasanya karena ada faktor-faktor tertentu seperti naik darah dan lain sebagainya. والرضا حالة نفسية في المخلوق. Dan juga demikian permasalahan ar-ridha. أما غضب الله فإرادته الانتقام. Adapun yang dimaksud dengan ghadabnya Allah Subhanahu wa taala adalah keinginan atau iradahnya Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan balasan, لمعاقبة الكفار والعصاة على ما فعلوا. yaitu dengan menyiksa orang-orang kafir dan orang-orang yang ahli maksiat atas apa yang mereka lakukan. Itu adalah yang dimaksud dengan ghadabullah. وأما رضاه فإرادته الإنعام. Adapun yang dimaksud dengan ridhonya Allah Subhanahu wa taala adalah kehendaknya untuk memberikan kenikmatan kepada manusia. واضح؟ Apakah bisa dipahami ghadab dan ridho?